Kidega Atman, kidega Atman moni ko kidega Atman ko kidega ngo ni awinyo itye agege ki nyinga kunu ni mego ni mego mupo mego mupo ipo calo manni ma waya ni po calo manni ma waya ni in kidega in iming ko in in kidega ni eni kidega tye acik eno inyinga Ceng jwi bino ni in igegge ni meno in dong ko ibor ko ibedo ko nining ni itye i lok ki nyiya an ma acinero ni in iming marac ki dega iming ni mo wek lok ki nyiya ka ikero gin ma i kom otim bocmi cit iker gin i kom otim bocmi pe iker ki nyiya i agago dok wek awacci ni abibino ka cung ya ki dega kadi imito winyo nyo pe imito winyone An lacung i pati ma kilwongo ni National Unity Platform ma ni ka itimme ni ibino iye ni ni ja igora cim pingo ni connecting in wek igo goyo pa nup igora cim pingo ni connecting in you are an opportunist pe ibed ka lok ki nyinga cawa ducu you are not my level ki deka iming marac gwok wi pe ilok ki nyinga alemi ka ikel wi cik me acol ye na lam ci nero romo nami lamio. Ca ducu ni tye gege ki nyiya ni mego ni opo mego ni opo. Ngat opo bedo ki gange, ngat opo ki nyomo, ngat opo cware maro kit an cwara mara ni, ngat opo dok i cukul cito kwan nongo digrii maber kumeno. In mingo ngat opo dwoyo mere ka kit ma tye dwoyo mere ka me yenyo lok otimmi ngat opo bedo calo an ni. Kidega gwok wii marac kidega gwok wii tino me yenyo nama ka ma mwengi ki nama ka jo gangu ka ago cim botgi Kit agoyo cim bot jo pa Santana wod Agago-ni, abimako bene. Pe wuye lworo wek wuto ni politics dong ngo kar. Ni pe wutim mo laming mo ma kabedo konyo pe wa gamente bedeke. Ni olok iye kome ni pe wutim eno ni kidega wa awec ni I am more important to otim than even in kidega ni not even to, even to the gamente. Wan otim an pia tek loyo timo ki gamente. Kun an pe a subscribing to gamente ni wek lok ki nyiya ki dega atye cik ki eno.